Aron re pen irrigation alongle along kedo kebe keche atum puthot lease pen longle ensi adung are Karbi alongle along hem kachikim thu. Pini Arkoi achiklo niphai kethom arni Karbi Students Association mate thihek pen KSA, Karbi Students Youth Council mate thihek pen KSYC, lapen penang an cheroktok ariso atum pen dodesangse cheroktok pen kedo ajok Langpher ahavar Volongkom Aji along Karbi alongle bang aso aphan pekpon longle pu pen non Hetjong Samson Bey pu alongle along bang akhei aphan lease pen kipi pu arjudun longsi hem kachikim adim aklong an KSA, KSYC lapen cheroktok arat atum pen paledunsi kekham khedun. Irrigation alongle along kedo arat atum aphan prapjin pen tharle ponpo pu ajok ladak aron re pen kedo kebe keche aso atum adung arai malom longle lease pen ke-enji aphan kabor-i dodesangse asonsi thekpon longlo. Lapen joijoi pen chingki palamsosi ajahok a-Karbi atum ke lease amen pen longle sitame pipon bomlo. Lapen non amat banghini bangkethom Karbi arat atum longle lease kipi amen sitame klangdun bomlo. Lasi KSA, KSYC lapen cheroktok ariso atum pen Karbi arat aphan sodak pen irrigation alongle ketharleji apor ahut madu abangphu atum sitame lease pipon longle pusi kachiningri padopon. Bangso mate kebe keche aso aphan batai isi le adim kepek lote kachetrekji ke aphi alamlo. Labangso alongle ke kacherai detji aphansi bor-i thupo. Lasonsi edon pen donni lapen dobom pen don pharo sitame nangplengsi PGR, VGR, Borbil lapen Diphu Rongnihang anung tame kebe keche aso atum keplengset asonsi ilitum non sitame thekpon longlo puta alanglitum jongpon. Aphrangsi pherangke bitung numan chorolo, nelitum dak kevang abangke, pini jonghet lang lapu neli bongso, Ruby Senar, alangli nelitum aphan nangbirta pen amat nelitum tongsekot pen vang nangkoklo. Alam abangke lapulo ho, sodaklo. Ilitum akachesong ningkan kangthim kangthim kachesong longle phelang aphan. Lapen recently tame PGR, VGR alongle kachesong amen pen itut, Lones Phangcho akithi. Ha tame longle amen pensi chevon nanglo pu laphan ningduklo. Voiphit sitame itum Karbi arat atum la-an ma je, avi alongsi itum ningje verlo, avi along kechokche dokok ma. Ma Karbi along chokche ma. Tame nang atum abang kacharjun itum dokok tame ajahak atum abang 100% pudamde ajahak Karbi atum kechokche ajoinesi non keche kebe atum pini an abang chino je keche kebe atum pipo sidang pine ma puke personally alangtum hang joijoi pen ajoksi dak longle pekpo mo aphi alangtum chohai-en ta. Diphu Rongnihang ateng lo chohai-enlo. Non dak komatlo kevang kimi ya. Non dak ko don ko-an to ke kimi nen sami non ta hem kepading suli kadokave ta theklonglo. Dak detlo kopi pusi kachesong ma pudangte not only PGR, VGR itum longle phelang an Karbi longle phelang an kejok nangji pusi kaiketa kachesonglo. Lasi hadak kachesong joklo pu amat alangli la Samson Bey pu abangke advantage nangchojin aphan tong matha rong ma. Hadak pen plunglo te nelitum nang-archak pupu. Lake mentuni ta chedon thekthe lapen kroikre lapen dak pen alangliphan ta ningje kangpon kangtung abang lalo. Non nelitum vang pen nangliphan nangchiningriji Karbi pinak pu nangliphan respect. Nanglitum aphan laso hem chipri ma chipri pipa pu itum nangliphan arju nangkokpo question. Ahok tema nanglongli kena malik tahai. Tame Karbi Anglong apot sop ta Hemphu pina. Lasi nangliphan arju nangkokpo je laso ahem nangli priji ma pripre ma. Jongsi pripre pusitame nelitum abangke sai jokje pen laso ahem nangpri nangkokpo. Lake nangli kopi ma nangklemji, nang kopi ma nangkebi, lake Karbi akhei aphansi keklem pi apot nelitum Karbi akhei jokvan nangpo lapen achulam a-situation ke nangli ta chinilo, Karbi arat aning kipunglo pute kethur majok ta khang-un-e. Lasi mo, nangliphan ta mo rat nang nangkangsailo putangte mo nangli dak do athai avedet na. Lasi nangpachini kangtung lapen nelitum eson a-ethe alam ningjever alam abang lalo. Karbi arat aphan kopisi nelitum Karbi arat det aphan nelitum mei phai pu pulo. Itum meipi, Karbi arat meipi. Sami kechokche pini theklonglo kadokave ta. Emethang amatsi, emethang amonit amatsi kechokche. Dokok pusi chepakeng nangji pulo lasi. Ajahak ke council along ledam dide ta emethang a-Karbi along ta kechokche dokok pusi chokche pu chejong nangkok. A-Karbi si meda pulo kedi. A-Karbi atum si aburbok lo idu bani atum. Non sona ketheklonglo mati di. Chijinso emethang amatsi chebohong nangji pu non ta. Lasi entire Karbi Anglong arat do-an aphan tame labangso along neli council aphan, Autonomous Council aphan kechiningri kangtung ke sonvet. Nanglitum ajahak along bang nangklemdun nodak tahai. Nani ahem te dham ko nani tam hai. Sami nelitum abang tetji, nelitum nangchechaklo. Tetji, tame ladak law and order a-situation abang nanglitum nangrai doji abang nangrai doji amatsi nangchiningriji. Non lason son illegal settler atum nangdothip putangte mo kosonlo keplungpo ke. Mo nanglitum anta akoi nangpimeme lipo. Lasi ladak abang nangkarchak dun abang ke Nelitum akethur, lapen Karbi akethur, lapen Karbi akachesong apotsi nangli labangso along archak nangpidunpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta pulo lapen ilitum longle phelang kejok nai along ke komane nangsorsadet, aya muka poisa lason pinedet, oh, bang itum an chijong o-edet nai. Imek hini pen theklong lor lete. Jongsi imek hini pen nangtheklong lor pen nangpu ta cho, nangsorsar ta cho, nangpu ta cho. Tan abang ke. Tame don Karbi Anglong longle jok van nai pu ahut abang ke ilitum ning isipet kedo hina ho, choningrilo. Chesorsar onglo nangpu onglo chipure nangnelo. Ado eta. Itum ning isipet do na. Lapen neli isi a-message abang ke pi kangtung abang ke lalo. Nelitum det, neli Edison Tokbi pu alam le nelitum det le arpu kedo kalilo je labangso longle phelang illegal settler mate keche kebi atum lapen aron ri penang kedo atum nangkechechak prong abang ke itum det le kelang nelitum kali. Anuttin abangphu along ta arpu do. Laso arpu abang ke anuttin ta rong asar pen chenglok kadokave atum ta chelangdun nangji. Bihu jutdet lote Bihu philo pute alangtum eviction phiji to. Lasi pulo mati di. Council aphan non choton prong le semi sorkar pinak apot asap soi karju ta nangkok. Achithok atum lok pen hijuk dam to eviction nangpo ne. Sorkar pinak mati di. Alanglitum aphan, alanglitum nangchechak ateng pen inghong nang. Jongsi inghong pen kroikre bidi chesong lipo. Ansi chesong ami det helipo. Lake lalo, lasi non chonghong lonang, alanglitum nangkethan ateng putangte, Bihu jutdet si eviction jipo. Dak Volongkomji irrigation alongle abang. Pini nangtum nangkehumri laso adim aklong along komat, kona ami atum lo kevang, nangtum kechingki chethan pon longlo ma? Oh, laso men iti chingki, kechingki ateng ke ladak, amonit atum ke Tinsukia asor ta ho. Ajak atum ke teacher nangklem ho Howraghat parai, Karbi Anglong atan asor, sami kedo abang ke ladak, Bokolia irrigation alongle. Are, thang na buji jidelo da. Asa neriu abang mane Karbi atum to inut bak archak pidun thuma pu melo lasi. Jadi ningduk meme lasi a-Karbi alongsi inut banghini atum kechokche jo anisi kechokchelo lasi. Pulo mati di Karbi masi hutur dokok. Kalau coba ke ni Karbi atum masi hutur dokok, laso hutur abang chepavir nai. Jongsi chepavir te virkok-i. Lalo neli pu-in abang. Pegi pu abang ke di mentuni to hojo je lapen Samson Bey pu amonit ke alangli Karbi kalilo pusi pudam nangkokpo. Jongsi nangli plungple pute nelitum si laso ahem nangpriji. Lake nangpuli nangpunon nelitum aphan nangpangthek le pangthek-o. Laso ahem ke nelitum si nangpri lake dak pensi nangpulo. Si ning cho nangne Karbi arat do-an basame ladak Volongkom Aji ladak, bypass along lo. La bypass adung alongsi labangso non incident abang dolo lasi Karbi Anglong arat do-an basame kechoningri kangtung abang lalo. Nelitum det ta un-e lasi angton a-Karbi atum chingrup petlo putangte kechun chede Jason ave lasi neli ahin pen kelang si. Kardom. Pini pherangke amei pen dak neliphan nangkepha pen ke pini dak theklong pen ke ahin pen lam pulo tangte ning dukpiklo. Ning dukpik pu aphan pulo tangte neli ta hala Phelangpi along kachesong bang sirkep pen ke neli ta inutlo. Anuttin ta nangchinipo mene lapen neli dak ilitum dak hala Tokbi Sangho ta do, hala Khelang Ingti ta do. Alam abang ke hala pini to dak hala edi nephan phone nang-call lo. Mane neli karjulong pen ning dukpik, ning dukpik. Athema ni krepho ni krethrok kachesong choche junji hadak amede la-an kethe. Aunitin all Assam pone national issue all Karbi Anglong lake alamthe do-an lake. Ante laso ahut ili Karbi atum ta inut ke apran dam nangjuilo di. Lake Khainok Bey la Emmanuel Phangcho. Chuhe si ilitum kachi, mane kahumri damlo. Hadak thek palong ilitum hala asarpi asomar atum aphan jijinso meme. Lake kopi aphanlo pulo tangte longle aphanlo. Longle aphan ili kachesong te la komane lease pi bhara pi aphan ilitum kachesong li laso aputhak ke lake. Amat nangke bomo ning opi ning opi ani miki jangring. Ta nangdun ne nang ta nangdun nangkok. Pi aphanlo pulote neli ta chini kangtung komat amonit lo laho. Komane a Bihari longle ma, Bengali longle ma, mate ili Karbi ahok Karbi longle lo laho. Neli ning oipik oipik an. Athema arnisi neli kechochedet ke to chok thangde nang neli, mane nanglitum ta lai matha thai ni krepho chochedet junjedet ke kachesong lamso kali. Lapen hala areng hu keso komane chevoi jui. Lamso kali te yo. Lasi ili Karbi atum ta labang ning chebithot nangji, neli alam pading oilo ni labang eson abang hedi ning chebithot nangji. Non sensitive ahut abang ke la konane bhara kepi, lease kepi, la tangka cho-endet pen, mane hem, mane pini eson aphan ta ho. Komane chemi, langlo he jo, mane kechebi atum pen bhara sami kechebi atum mane chemesen ta doji. Komane ke ne ek konang nijir popon nephan ta di, labang ke un-elo lake. Non situation non henopik an. Lasi pini sonson ke hedi non hala chu ilitum hala, Chief Minister pen chingki dam along ateng pulo tangte hala Chief Minister ta itum council aphan ke order nangpi-etlo. Te lake nanglitum hem angbong alam lo lake. Nanglitum lake hem thikup alam lo korte ingjir lake nanglitum hem puri alangbong alam lo lake Karbi Anglong pulote Karbi khai saidelo mati di. Non sonson situation ke ili, ilitum Karbi Angbong lake kejongsai ta ho political alam kejongsai chipusai akam asi avelo. Klem nangpo, eviction nangpo pulo tangte ko-an angdeng an ma un, lai council atum lake matha ponsi klem pon nangpo lake. Non ta lason thaksi la, non Volongkom Aji irrigation abang klemji pulo, Non la kechibi atum adim arlong churi lo bai mena amonit atum si la kechibi kong. Chojong het ta la Edison Tokbi pen hala election apar ta. Komane komane si bang kechibi atum si case kipi ma pu na, mena amonit si Solomon Teron si case pi thurong lo lake. Non ta lason thakthak lo kente. Non ta lason thakthak lo komane komane te bang hala kechi kebi hejan dule adim kechipek lale keprek la. Mena amonit atum si adim kechipek la. Konasi anke lale ke ili angtan keplung ke la angtan ili idung chibi thurong ya lo non thong bang. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan neli ahin pen patame hala kadokave itum chu kachesong pet kadokave Karbi Anglong atum neli ahin pen patame ha atum pen tame isi request lo. Je mane non son situation ke adim aklong kepekri non, nohok ta pekri non. Un-an ke pekri non. Jodi ako nangtum pini kesung dokok pulo tangte nelitum hamphang asong atum do. Pherangke ahin pen do nangphan nelitum nanghang-oi. Kesung do pule jeram mang nelitum. Eklai vet do nang. Lasi isi request lo, labang nanglitum pen ning aklong pen chibitha, lapen thangbi alam pangdang nanglo. Tangka chuen lapen del lake ahok ta kali kali chubai pame lahai ke. Lasi nelitum nangning chibi pame non labang ke. Oh. Bang ke direct jong dak dak lengje ak ak pu ak ak depo la Samson Bey pu aburi ta bang. Ladak abithak alongle adang thepiklo kacheparok ka, ma komane, kachek kebe aso, komane parok so, komane kola na peki bang pasi pek hamlo dahu. Lasi nangliphan la pachini ponlo. Lali longle thepiklo pu masi nangli pek thap pek phru ni. Bo neli nanglitum aphan nelitum ladak. Nelitum jongsi na, nangliphan 2 days mate pirap, pirap, lapen pirap dik apor aphan nangliphan apilo. Lali jongsi chitere thekthe plung thekthe rang pulo tangte. Labang pen ladak kedo atum aphansi nelitum ke othip pu. Bo phi reng la oi dari. Lali aphong, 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 la BS hotel ta pek tanglo. Komane aso pasi bi pek tang na pita, long ta pek thura pure thura, la pere thapji pe he. Lali lapu-an kethek kere ko-an ba nelitum ta phere thapji alam ave. Lali johe background ong thongkep lo nelitum ta phere thapji alam ave. Lali ko-an kethek ba, nelitum lapu-an thek, lapen ko-an lali kachiri kedo ba, nelitum la kachiri kedo. Apotsi lali, tongsekot pen ra terek lo, kali pulote lali Samson Bey pu, Bey akul, la than peji. Neng chibirot. Adim ladak do. Ladak. Tokbi Thaba apang. Alongsi pek tanglo. Rupsek pu amonit alongle, amonit kedoji atum masi pek tanglo. Lapen te dopik la. Saji Thaba apang. Bali anason. Behem alongle lata lot kimbomlo. Lapen. Non. Rong rogo la pirthe ta dolo. Lon nelitum humri ta pu. Lasi tongsekot pen ladak. Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung bai lalo. Longle aris kipi abang ingtono, nelitum bo laki dep longlo pulote lali longle ta avedera. Neng chibirot. Lapen nelitum aphan amatha dari. Nelitum aphan ke kopine lason deplo pulote nelitum ke dojoiji amonit kali kali. Nelitum la-an dari la kachesong. La-an dari aphan ke latum aphan nelitum ladak list peklo pute latum aphan nelitum la kachesong kali mati. Ako latum ladak. Latum paher neli phone kachingki lo ke laso jere phara kethak. Osoba laphan kapachiniji amen pensi kepek pu. Are la-an set bera bithang ladak kam la choklemlo. Lali hem kedukpik kali mati neli la chini ke. Kam la choklemlo. Ako lali klem thekthe bede pulote nelitum aphan apeklo nelitum kopi ma klem det pu. Lasi neng chibirot, thare sero 2 days apor apilo, bo nelitum la kachesong ho, nelitum la pere ho, nelitum aphan, pere dari, lapen CM Tuliram Ronghang aphan ke pini kasosai reji alam avelo. Karbi si kechokchelo. Karbi si kechokchelo. La Samson Bey pu amonit Bey pu akul thanpet atilo. Lasi, kapachini alamthe apulo Karbi Anglong atum asokasi aphan la Samson Bey pu la Karbi Anglong le kepek atum aphan potang thandarut. Mo na em thade live dam. Direct lo. Thandarut. Lasi, nelitum pen aji pachini. Election chita laso keche kebi aso atum Karbi Anglong chedo una. Adim men tharlip lo amat kedo, kedo ke ako Karbi Anglong thot da pulo si kamatha. Halaso kamatha jutje angko si alam kibang pini non nangle thurok lo yo. Dak Bokolia along. Lapen Bokolia along longni longthom laso nong pen nelitum langdam lo. Elong adim abangke hapu Sajir Dhaba, Sajir Dhaba pen hapu an anung chot. Purve ari marlo. Hala dak hitame ihum ahem ke tanglo. Ihum ahem abang ta tangkai kailo. Ihum ahem along abangke palong salong pirthe chevan laplo. Pulo tangte kechokche komatlo Karbi. Lasi neli kaita pu. Mo arnisi kechokche ke Karbi li bo. Karbi si kaburbok ta laso kaburbok kaningje lo te monit charjun-e. Kaburbok bola ning iri angton pa pupri ri bitame kaburbok non Karbi thot ke yote. Dak ke commander keche ke bile kaburbok le kepek kali, Karbi si kaburbok si pek ham ke ho. Lasi halaso Karbi aphan pini pen neli apor nangpikanglo. Pini ke tarik 3, tarik 4, tarik 5. La tarik 4 pen 5 laso angbong jongsi nangli laso ahem kekim ta chetharli thekthe. Laso keche kebe aphan boha kepekji amen pen che-cancel thekthe pulo tangte monit atum ke ahemphu pen hala akeche kebe aso pen paphura peji. Halalo nelitum pu dai buke. Nangli longle the-o pu kacheparok ka pen ke mo nangli longle ave dada. Nangliphan longle list supinoi pule nelitum arnivang nangkachesong nangkatengpi kali. Choche junje kachesong keteng ke Karbi atum halaso keche kebe aphan bhara chupinoi, list chupinoi aphan nelitum kachesong ta kali. Ningkan hini akachesong ke komatne akachesong atum aphan mornisi berchek oi pu aphan dong nanglitum kamatha ma. Mornisi berchek nangpachesong nangpatharle nangtum list chupidun nang. Halaso kachesong berchek nang pu tong kamatha ma. Lasi ahokpet abang labe sang hoda penang an dangkup kithi. Athema dak kedoji pu akeche kebe akhei atum mo pen kaphere angthek ave. Lasi ko-an abe angthin kethe ma, ko-an ajakong kethe ma, lake mo arnisi nangklangpo. Arnisi kali penap pen penap di silang choi nelitum. Lam cholo bo. Kedang tum nangji thuno. Pini ladak nangkahumri angkong alamthe abang lapu henlo. Nelitum ningkan hini chesonglet, kopi aphansi kachesonglo pulote Karbi Anglong longle phelang jokvan nangji. Mate aron re pen nangdothip akeche kebe aso atum aphan ladak Karbi Anglong pen tharle si angtan toi nangji pusi nangchesong bom angbomlo. Apharnisi het tame phelangpi along ni 16 jo 16 choche junje akachesong sitame denglo. Halaso akachesong ke Karbi atum income source avedetlo. PGR, VGR lapen department alongle kedo-an tharle lapsi itum list chupinang aphan kachesong kali halake. Pulotangte non kopi apotsi inut Samson Bey, pulang pu Bey wana pungtungte neli. Alangli kechokche choklem jodi Bey wana pungtungte. Bokolia irrigation alongle mate Langteng alongle along kedothip akeche kebe atum aphan dak pen tharle nangji pu council pen adet sitame pi-etlo. Lapu-an arni pen ke eviction ponpo pu. Tame hala dak eviction se aphrang kopi apotsi la Samson Bey pu abang pu dak amena jongjong alongle along alangli list mate alang. Karbi Anglong Volongkom Aji pen Amlin Phangchopi report, North East Karbi Live.